Ua cas lub kua duab tsis tshiab lawm. Nyob zoo na kuv ib tsoom phooj ywg, hnub no ces los nag, pheej los nag pheej tshav ntuj, ces peb nyob hauv tsev xwb os. Me nais, koj ua dab tsi os? Hais lus rau cov phooj ywg soj me nais. Yog koj tus niam laus los? Koj tus niam laus hu cas? Hu Aib no. Koj tus niam laus hu cas? Tswb los? Tswb xeem dab tsi? Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Thoj. Nws tseem tsis tau paub peb xeem Hmoob zoo na. Es hnub no koj nyob tsev xwb los? Es koj ko taw puas tau kheev os? Kheev los? Wb los nkaum nag dav tiam sis mas nws quaj quaj thiab nws liab qab. Kuv muab ko taw tau los txog pem no kuv rov qab muab ko taw tau mus txog dav le lawm ces kuv me los txog ces nws mam li los nram tsev no. Sawv kom tib me Aib. Es puas tas koj tus niam hluas neb mus dab tsi? Nyob twg? Puas tas koj tus niam hluas neb mus dab tsi os? Mus rau nyuj nram vaj los? Hais rau koj phob hais tias koj phob cov niag nyuj es nrwb nrwb li kom koj phob los tsev no. Es koj cov niag nyuj nrwb, koj los saib pliag mus noj lawm tej pob kws tej hiav tej nej. Mus nyob pem hais rau phob phob hais pom. Yog koj phob mus dab tsi os? Mus ua dab tsi os? Mus khawb av los khawb dab tsi os? Ua yog lawv phob mus khawb av pem xa vas ces lawv niaj hnub tias mus khawb kub na, lawv hais ntws na, tiam sis mus khawb av xwb tsis pom kub li ib tsoom phooj ywg. Me Tswb, hnub no koj ua dab tsi xwb os? Koj nyob los? Es koj yuav hais li cas rau koj cov phooj ywg hauv YouTube no na? Tsis paub hais li cas li os, los hais tau ib niag los. Puas tau yuav txog caij kawm ntawv os? Puas tshuav ib hlis? Tsis tshuav lawm. Es koj me thiab koj phob tsis muaj nyiaj yuav khaub ncaws rau koj kawm ntawv ces koj puas yuav khaub ncaws tshiab na? Yuav. Yuav twb tsis muaj nyiaj yuav li yuav cas. Yog ntawd ces pheej yuav lub tsho tas ces nws hnub lawv tuaj muag tiab ces. Me nais, xyoo no koj puas kawm ntawv na? Awm, awm hoob dab tsi? Yog awm hoob pob ias los? Yog xyoo no koj yuav kawm ntawv thiab los? Es koj puas yuav khaub ncaws? Yuav. Yuav khaub ncaws dawb thiab. Yog koj ces xyoo toj mus txawm kawm a nub npas xwb koj na. Ho me Nkauj Tswb ces kawm hoob ib no na, ib tsoom phooj ywg na, nej ho pab caum caum kuv ob tug ntxhais Muab tsom tsom rau nej tau saib, lwm hnub nkawd loj nej thiaj pom nkawd hais tias thaum nkawd me ces nkawd zoo li no na. Lwm hnub nkawd loj seb nkawd ho zoo nkauj li cas los yog ho dab tuag li cas na. Puas yog? Thaum twg koj phob mam los no me nais. Koj phob ces mus loj loj leeb ces koj phob cia peb cov niam tub nyob li tej niag poj nrauj tsis muaj txiv xwb os. Ib tsoom phooj ywg, ua lub niag neej uas yus tus txiv mus ua hauj lwm rau no los yog mus yos rau no ces yus ces nyuaj siab tshaj plaws li na. Liaj teb nyuj me nyuam ib puas tsav yam lub vaj tsev ces yog yus tib leeg ua tus nres xwb. Yus nyuaj siab npaum cas los tsis paub qhia rau leej twg li os. Yog zaum lub tuag me na, zaum lub tuag ntawd. Ces yog Fuab mus tsav nyuj na. Ces ua li no ces kuv nyob lawm ces. Puas yog na? Es lawv koj, kuv pheej niaj hnub muab koj pov nrog aib lawv nyob los puas ntaus koj na? Ntaus, ntaus qhov twg na? Puas yog? Ntuj, tsis muaj neeg zov cov me nyuam tib co me ces yus mus teb ces yus muab tus me awg thiab tus me nkauj ntsais no tso rau tus hlob zov, niag nkauj tswb no zov xwb ces yus lawm yus ces. Ces tswb muab ua tau tau na. Yam, me nais, hais rau koj ib tsoom phooj ywg hais tias koj tus niam Fuab wb yuav mus thaij liaj ces Fuab tub tub es Fuab tsis am mus na. Puas yog? Ces Fuab mus ub na. Ces Fuab tsis tau na. Es ob phob tub eeg ces ob phob ub lawm. Ces me yawm txaj ua tus auj tswb no mus tham tsuaj. Ces ua tus noob ua ua na. Puas yog? Es koj tus niam laus nkauj tswb zov koj es muab koj ntaus ntaus los? Tus niam laus auj tswb hais tias me coj mus tham tsuaj na. Es koj muaj tsawg tus niam laus na, ib tug los? Tim tag li. Yog. Ho phob los es, phob los mus, ho ua nyob tag, phob nyob tag zov tsev xwb los? Yog tsaus ntuj es koj me tsis los es koj yuav mus nrog leej twg pw na? Nrog phaj lawv pw. Phaj tsis pub koj pw li. Koj tsis muaj txaj pw los? Nws tus niam laus ces yog tus no na, ib tsoom phooj ywg na. Nws tus niam laus ces nws qhov muaj 7 xyoo ntau xwb ces nws tus niam laus los kuj tsis tau luab me nyuam thiab, tsis tau luab tsev thiab. Koj mus dab tsi? Tog no me nais, hais rau neb phob seb koj phob puas nco neb os. Koj puas nco wb os? Yog nco ces los saib wb ob peb hnub es koj mam li rov qab mus. Hais rau koj phob tias koj phob mus ces twb tsis muaj neeg nrhiav ub nrhiav no rau nej noj. Koj mus ces twb tsis muaj neeg lawv nrhiav rau peb noj thiab, tshuav koj lub mob fais nyob. Es tsis muaj neeg lawv nrhiav nej noj thiab tsis muaj neeg nrhiav nqaij nej noj yom. Thiab tseem me nyob hoob los me, me nyob hoob. Me twb tsis txawj nrhiav nqaij os. Es peb mus nyob, es peb mus noj aib pem lawv os. Lawv tuag ces peb los mus noj nqaij nyuj tuag pem lawv xwb os. Peb lam mus noj nqaij ib lwm pem lawv kom txhob npau npau suav phem phem xwb ces. Hais rau koj cov phooj ywg hauv YouTube no, saum huab saum cua no es, kom lawv thiaj pom thiaj paub neb os. Kuv lub npe hu tias Ab Tswb no na. Thaum ntawd ces thaum kuv nyuam qhuav yug los ces muab hu hais tias Maiv Siab no. Hais cia me ntsa hais rau. Lub qe no kuv txawj ua tshaj na, ua khawv koob na. Kuv cia mam tau los ua. Tsuas wb nyob es tsis muaj leej twg ua mus tso wb noj. Neb puas tshaib plab os? Tshaib los? Lawv lam yug lawv yus los lawv twb tsis xav khwv yus noj, lawv khiav mus khawb kub ua yam. Nyob pem mas, nyob pem. Dag thaij ces thaij zoo ces tso xwb. Yog. Ntshe koj phob tsis nco nej ces nej ua ib siab nej txhob nco koj phob thiab os. Li cas los twb tseem tshuav koj me nyob ces koj me mam ua mov nej noj na, ua qab ua noog cawm nej. Lam noj mov huav, noj mov zaub tsuag xwb los. Nyob twg me, txhob sib ntaus, hais no neb mloog kuv hais. Txhob sib ntaus na, neb cov phooj ywg thiaj li paub hais tias neb sib hlub no. Ai, koj hlob koj txhob ntaus no me. Es twb tseem tshuav nws me ces txhob tu siab os me ntxhais. Thaij nej tso YouTube hais tias nej tshaib tshaib plab no yom, es kom koj phob pom seb koj phob puas hlub nej no yom. Nej noj mov zaub tsuag xwb los tsuav nej tsis muaj mob ces koj me yeej zoo zoo siab los me ntxhais. Nyob zoo tus phooj ywg sawv daws, txij no ces kuv tus niam hluas nws tub yuav los fuab thiab yuav los Thaij, tsis ua, seb nej yuav ua cas rau neb cov phooj ywg saib ces ua. Ub, kuv nrov nrov. Ua si xwb. Tuag niam txiv ntuj nce dab, dua niam txiv nyob mus kom tau ib txhiab ib txhis. Lawv nim saib xyuas yus zoo ib lub qhov muag, txhais tsam yus tuag tsis pub yus khaub hlab dua. No kuv hais koj sob es, koj puas nyiam hu nkauj tiag? Nyiam ces hnub koj loj xyaum hu nkauj na. Kom koj txawj hu nkauj thiab thaij os, thiab kom koj txawj txawj tsa ib yam lawv. Puj yog ntxhais toj siab nyob pem. Ua li ua tes. Kuv ib tsoom phooj ywg, coj nej los saib kuv ob tug ntxhais li no lawm xwb na. Vam thiab cia siab tias nej tsis xav li cas rau kuv ob tug me nyuam ntxhais no thiab na. Nkawd hais tias kom kuv muab nkawd thaij tso saum YouTube mus rau nkawd phob los ces nkawd phob mus deb deb lawm, thiab muab nkawd tso rau saum no nej txhob xav li cas thiab na. Tsis muaj neeg ua mov noj nws tshaib tshaib plab lawm na. Me nais hais li no rau koj phob xwb os yom. Yom. Tsis muaj tej txiv laus yog tej tas laus es peb tsis es lwm tus es Hmoob tsoom tsoom es peb mam mus tsum tej os. Puas yog? Me nais es koj puas paub hais tias puas tau tsaus ntuj los tsis tau tsaus os? Tsis tau tsaus los? Twb yuav tsaus thiab yom. Zaum no ces 6 moos tawm na, twb yuav tsaus ntuj na. Ces 1 moos nyob 6 moos na. Ces pom thaij thaij rau hauv YouTube thiab os. Es koj thiaj pom yom. Ces hnub thiab aib mus haus laus, aib mus haus ib nyuag ces pom tsis muaj tshuaj ces aib mus haus laus ces aib nyiag ces coj mus tsis tshuaj na. Ces tsis muaj tshuaj, puas yog? Tshuaj tas ces ua tias ces ua tias ua laiv tshuaj rau peb. Xav ua los tsis muaj neeg txawj qhia yus ua no aib. Tsis ua cas, tsis ua cas. Thaij os, ib thaij rawv. Kuv Kuv ces lam thaij neb los rua luag tas li. Zaum no ces yuav tsaus ntuj na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Los nag ces nkaus nkaus tag zog na. Ntawm no ces peb nyob ntawm qhov rooj os. Dej lab ob lub niag pom lub qaub qaub tso hnab thoob yam nej pom ntawm no na. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nyob zoo nej na.